Nah, cuma jangan parak, harus ranggang tapi bapintangan. Nah, nah, itu. Jadi nininya, nah, bakanaan nininya itu jua. Nah, lawan tangannya nini pulang, nah, pas lawan bahu. Nah, Allahu Akbar, ya Allah, pas lawan bahu. Lihati nah jarinya, jari tangan ini. Nah. Nah, ya kalo, ya kalo tah. Nah, itu nah. Jadi jangan taka atas. Kalu Allahu Akbar. Atau taka bawah, Allahu Akbar. Atau tamasuk digawirakan pulang, Allahu Akbar. Ini banyak nih nang manggawirakan tuh, Allahu Akbar, yang manggawirakan. Atau mintu Allahu Akbar, kajajauhan. Atawa tasingkup masakali, Allahu Akbar. Ini urang kadinginan. Jadi urang alim lawan urang bungul balain gawian. Ini sama ada sumbahyang sarongonan, apalagi jadi imam. Nah, ini sunat. Apabila sunat kita sudah mengerti. Ini cara-cara Rasulullah. Sebab kita sudah sering mendengar bahwa seluruh ibadat ini adalah pondasinya mengikut Rasulullah. Lalu diatur dalam kitab, nang kaini, kaini, kaini. Itu semua asalnya diambil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, apabila anggota luar sudah cocok sebagaimana Rasulullah, maka hati ini sangat mudah, sangat mudah untuk memusyahadahkan Rasulullah. Arti memusyahadahkan Rasulullah yaitu mangganang Rasulullah. Hati kita itu kaganangan lawan Nabi. Karena pakarjaan luar kita ini sesuai lawan pakarjaan Nabi. Apabila luar kita ini kada cocok lawan pakarjaan Nabi, mana bisa hati kita handak mangganang Nabi? Mangganang akan Nabi ini, iya nang disebut melihat akan Nabi dengan mata hati. Nah, sesuai dengan bacaan lidah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku memusyahadahkan, aku menyaksikan dengan hatiku bahwa Nabi Muhammad memang suruhan Allah. Buktinya, aku nah menurut sidin, itu buktinya. Ini ngarannya mensesuaiakan kata wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dengan pakarjaan badan. Nah, di situlah kita mendapat akan kecintaan Allah dan maghfirah dari Allah. Karena Tuhan mamadahakan, "Fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Di dalam mengikuti Rasulullah, di situlah kecintaan Allah dan keampunannya. Dan Rasulullah menyuruh, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Sumbahyanglah kamu seperti kamu melihat bahwa aku di dalam sumbahyang. Ya, jadi kita di dalam sumbahyang disuruh melihati sumbahyang Rasulullah. Kalau sudah kita tadi sumbahyang seperti Rasulullah, nah, di situlah dapat kecintaan Allah dan dapat keampunan dari Allah. Semuanya berdasarkan ilmu. Oleh sebab itu, ilmu itu imamnya amal. Amal itu adalah makmum. ويسن أن يكون في رفعه محاذيا أي مقابلا بإبهاميه أي رأسهما شحمة أذنيه وبرأس بقية أصابعه أعلى أذنيه وبكفيه منكبيه. وهذه الكيفية، bermula kaifiat nang ini, yang itu tadi, nah, Allahu Akbar. Nah, itu. Nah, ini kaifiat ini جمع بها الشافعي رضي الله عنه بين الروايات المختلفة في ذلك. Mengumpulkan akan itu kaifiat oleh Imam Syafi'i radhiyallahu an di antara semua riwayat-riwayat yang diambil dari Rasulullah yang berlainan riwayatnya tapi bisa dikumpulakan pada pekerjaan yang tersebut di atas tadi. Artinya كيفية الرفع. في ذلك كيفية الرفع. وينهي. Hah? ينهي. وينهي. Nah, itu. Tadi يسن أن يكون. Nah, itu tah. يسن أن يكون tadi lah. Lalu di sini وينهي. وينهي رفع اليدين مع آخر التكبير. Dan menyudahilah ia akan angkat tangannya itu beimbai lawan akhir takbir nang di muntungnya. Nah, jadi tangan turun, maangkat tangan baimbai al-hamzah. Nah, mamandakakan tangan ini baimbai lawan ro akbar. Nah, mintu nah, Allahu Akbar. Pabilanya bar, tangannya pas tabandak ke sini sudah. Nang kaya ini Rasulullah. Jadi lamun kita mintu adalah Allahu Akbar, tadudi maangkat tangannya kamari, itu lepas daripada Rasulullah sudah. Lepas daripada sunnah Nabi. Atawa baandak badahulu, mintu nah baangkat badahulu. Allahu Akbar. Apalagi nang mintu nah, mana baangkat badahulu, mana turun pulang, Allahu Akbar turun nah, balik bakaliwai pulang. Jadi sumbahyang ini jangan lagunya lagu saka. Artinya sakahandak. Harus sumbahyang ini baguru. Nah, itu. Baguru sumbahyang. Jangan umpat-umpatan. Kalau pina taumpati nang salah, habis am kita salah jua. على المعتمد, ini menurut qaul yang mu'tamad. Nah, والأفضل قرن هذه الهيئة كلها بجميع التكبير. Dan bermula yang afdal menyertakan cara yang demikian ini كلها, samunyaan cara. Nah, itu. Napa tadi caranya maangkat tangan? Pertama, maimbayakan maangkat dengan hamzah. Nang kadua, tapak jari babuka. Nah, itu. Nang katiga, hadapakan ke Baitullah. Nang kaampat, ranggangakan jarinya sedang. Nang kalima, bapintangan kapala jari nang ampat dengan kapala talinga, dan kapala ibu jari bapintangan lawan bawah talinga, serta, nah, dua tapak tangannya itu bapintangan lawan dua bahunya. Jangan taka dalam dada, jangan taka luar bahu. Pas pintangan dua bahu. Dan maakhiri akan maangkat tangan baimbai lawan akhir takbir, yaitu huruf ra. Nah, semua yang demikian itu adalah paling afdol daripada pekerjaan. Bijami'it takbir, dengan takbir seluruhnya. Artinya ada apa kena takbir-takbir, baik takbiratul ihram seperti yang dibicarakan ini, demikian jua takbir handak ruku atau takbir handak i'tidal. I'tidal kan maangkat jua. Nah, itu. Atawa takbir maangkat tangan waktu berdiri kepada rakaat kedua. Semua itu caranya maangkat tangan nang kaya takbir ini. Minta itu nang afdalnya. Wa yanbaghi an yanzura qubailar raf'i wat takbiri ila maudhi'i sujudihi wa yutriqa ra'sahu qalilan. Dan sayugianya bahwa memandanglah ia sebelum maangkat dua tangan dan membaca takbiratul ihram, matanya sugianya memandang ke tempat sujudnya, serta menundukakan ia akan kepalanya sedikit aja. Jadi jangan cagat mintu, penggulu harus tunduk. Tapi sedikit aja, lamun tunduk banar, itu ngarannya sakit penggulu. Tapi ini sugianya, artinya bukan sunat, tapi sugianya. Wa yarfa', wa yarfa'a kah? Ya, wa yarfa'a yadaihi, maangkatlah ia akan dua tangannya, kadzalik seperti kaifiat yang di atas, indar ruku, waktu handak turun ruku. Jadi handak ruku diangkat jua tangan dulu, hanyar ruku. Maangkatnya seperti aturan yang di atas tadi. Nah, itu. Jadi kada mau kita maangkat tangan, Allahu Akbar, lalu maandak sini. Nah, lalu handak ruku dilapas banar aja. Handak ruku dilapas ya tangan, jangan, angkat dulu. Nah, itu. Rasulullah nang kaya itu. Jadi kita tuh ingat, oh, kaya ini Rasulullah. Nah, itu akhirnya kena apabila kaya ini Rasulullah, kaya ini Rasulullah, kaya ini Rasulullah, akhirnya kita itu hilang. Nang ada itu Rasulullah. Andaknya di hati dan di pikiran kita. Apabila sudah hati kita dan pikiran kita penuh dengan Rasulullah, itu makom ngarannya cinta kepada Rasulullah. Nah, itu. Apabila sudah cinta kepada Rasulullah, baru mencapai iman yang sempurna. Karena kada sempurna iman seseorang kecuali Rasulullah labih dicintainya daripada nang lainnya. Jadi hadis nang kada sempurna iman seseorang kecuali mencintai Rasulullah labih daripada nang lainnya. Ini bukan seperti bapander nyamannya. Kada kawa lamun kada pas dulu lawan Rasulullah anggota zahir ini. Kemudian hati mahayalkan akan Rasulullah itu. Kena dibari imbalan dari Allah fana pada Rasulullah. Gitu. Sehingga rasa hilang diri kita, hanya yang ada Rasulullah. Jadi hancur diri kita di dalam Rasulullah. Nah, baru mencapai derajat iman yang sempurna.